Pamiarsa, limbaknyane virus corona ngawinang kesuna sayan arang kawentenanipun. Ring katah pasar tradisional ring Bali, pamekas Kabupaten Karangasem, santukan kesuna akehan rauh saking Tiongkok. Limbaknyane virus corona mawasana ring katah pasar tradisional Karangasem, santukan arang pesan kapanggihin lakaran basa, utamanipun kesuna, salami tigang wuku lintangan. Pikobet inucap janten ngawinang pangarga kesuna nincap ngantos 30%, santukan kesuna akehan rauh saking Tiongkok. Ada yang kenaikannya hampir 15%, ada yang 20%, tidak sama. Cuma yang saya nak simikan adalah pada cabai rawit maupun di bawang putih, yaitu rata-rata hampir 20 sampai dengan 30% kenaikannya. Tiosan kawentenan kesuna, pangarga pedes ageng miwah gula sayan nincap katah 15%. Pangarga pedes rawit taler nincap ngantos 20%. Sasampun pamargin rainan Galungan miwah Kuningan, taler lanturnyane indik gatra virus corona puniki, katarkayang pangarga pabuat lakaran basa sida mawali degdeg. Panyiagayang stok lakaran basa, kakantenang sida nagingin pabuat krama, pamekas ring Kabupaten Buleleng ring galah sane jagi rauh. Kawentenan stok pabuat pokok taler lakaran basa majeng krama, mangda kadapdapin becik malarapan retribusi pasar, sane pinaka pahan antuk nincapang PAD Karangasem, tiosan PAD saking Galian C. Ace Wiguna miwah Gung Krisna, Bali.